Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya Rindu Asade Sistioningrum di Isa Al-Majidi Official. Nah, kita akan berkunjung ke rumah Mbah untuk mengetahui kondisi hidupnya. Semoga kita bisa mengambil pelajaran dari Mbah yang akan kita tuju. Nah, alhamdulillah pada kesempatan kali ini kita masih diberikan kesehatan, diberikan suatu kesempatan untuk bisa mengunjungi saudara kita yang membutuhkan di luar sana. Tetap terus ikuti channel kami dan mari kita saksikan kisah dari Mbah yang akan kita tuju. Assalamualaikum. Sama omaku kok ngene, Mbak. Nggih. Monggo. Hati-hati, Mas. Niki Mbah sinten nggih namine? Mbak Supia. Oh, namine Mbak Supia. Kok kan gak ndek bapak, Mbak. Nggih. Makku rondo kayaknya sing golekne. Masyaallah. Koyo ngene iki, Mbak, omaku. Nggih. Tapi niki nggih griyane iki ya, Mbak. Iki masih tanahku, masih ning kulonku, omaku dhewe, tanahku dhewe, Mbak. Nggih, alhamdulillah. Kampung aku, Mbak, omaku dhewe, ibuku golek dhewe, Mbak, iki loro-loro. Ibuke tasih wonten. Tas ijek ibuku, bapakku Nggih. sing gak enek, Mbak. Sampun sedo. Mbak niki umur pinten punan? Selawe aku. Oh, tasih umur selangkung. Selawe. Oh, ibuke panjenengan wonten? Enek cek anjek nembung ibuku mau rono, Mbak. Ibuku sing tukang pijet, paling pijet ibuku. Oh, nggih. Mpun umur pinten nggih ibuke? Ibuku umur 20. Cek nom ibuku, Mbak. Nah, ini sepertinya ibunya ini masih keluar karena seorang pijat, jadi katanya tadi ibunya kan sudah sepuh, dan ini ibunya sepertinya dalam penyebutan umur tadi mungkin kita bisa memahami sendiri, ya begitulah kondisinya sekarang ini. Oke, niki sing bangunaken griyane sinten? Mbak iki mbakku dhewe nganu, Mbak. Iki kan di penduwuran yo, Mbak yo. Dadi iki diterusne ibuku jenenge Sanema iku diterusne entuk megawe ning kali, ning sawah, ngasak pari di kelompok-kelompokne, Mbak, dinggo ngombenakne omah iki. Jadi ini rumah yang dibangun itu berasal dari perjuangan dari ibunya mbaknya ini dengan kerja kerasnya ketika di sawah ngasak, itu kayak mencari padi sisa-sisa dari orang panen. Jadi seperti itu hasil dari usaha kerja kerasnya. Alhamdulillah bisa untuk mendirikan rumah. Bisa kita ketahui bahwa atapnya ini dari asbes, dan ya beginilah kondisi dari rumah mbaknya. Nggih. Mbak saben dintene damel pripun? Mbak, biyen aku ning kali netek, saiki blas gak tau megawe aku, Mbak. Kadange wong iki padha nangis ya aku, Mbak. Ya Balik kene sekolah. Jadi terkadang mbaknya ini tuh bekerja di sungai untuk mencari nafkah, dan terkadang banyak belas kasihan dari orang di luar sana. Mbak, kadang yo dikei mangan uang, kadang gak dikei ngono, Mbak. Golek-golek dhewe, Mbak. Aku nelongso gak duwe wong tuwek, Mbak. Masya Allah, juga terkadang ini mbaknya diberi bantuan oleh orang lain, diberi makan untuk mencari nafkah sendiri, ya mungkin hanya cukup untuk kebutuhan sehari-hari. Bahkan mungkin hanya untuk bisa makan ataupun memenuhi untuk mengganjal perut. Jadi untuk selebihnya terkadang makan pun juga masih diberi orang lain.
Nggih, alhamdulillah tetanggi-tetanggine teng mriki saged tulung menolong. Mbak kuwabe tangga-tanggaku iki benek kuwabe sak ngidul. Iki mbakku benek jenenge mbakku ning gemiritanku Mbak Ribut. Tapi mbakku kuwi rumah tangga kan ape njaluk-njaluk langsung kan to Mbak. Golek-golek dhewe ibuku sampai tiba pileng-pileng Mbak digotong ning sawah kon Mbak eret-eretan nggawa asakan Mbak. Nggih. Jadi terkadang mbaknya ini ibunya itu sampai pingsan ketika di sawah untuk mencari asakan. Asakan itu sisa-sisa dari orang panen yang telah saya sebutkan di awal. Dan juga sebenarnya mbak ini punya mbak juga yang sudah berumah tangga. Namun ya dengan kondisi seperti itu pasti mbaknya itu juga memerlukan ekonomi yang hanya dibutuhkan untuk keluarganya sendiri ya, mungkin karena keterbatasan jadi ya mungkin belum bisa untuk berbagi dengan adiknya dan ibunya ya. Mungkin kalau sesekali mbak ini tuh masih bisa kesini untuk saling sambung silaturahmi. Mbak ini ku medamel pripun ya? Netek watu, golek pasir, ning nulungi mak mepe pari, ngene kok Mbak, engko kadang ngublek Mbak, kota kabeh ning sawah ngono Mbak, leleran mak tangisan balik Mbak, gak entuk apa-apa. Sampai gelundungan Mbak mak ning. Terkadang juga itu mbaknya Bu ini itu kayak nitek batu itu memukul batu kecil-kecil di sungai dan juga terkadang mencari pasir, terkadang juga membantu ibunya ketika di sawah. Nah, terkadang juga ada aja musibah yang terjadi, yaitu dari hasil padinya itu tumpah dan terkadang ibunya itu tidak membawa apa-apa hasil untuk dibawa ke rumah. Jadi seperti itulah kondisinya sekarang ini. Jenengan lek badene medamel ngoten niku nggih ibuke panjenengan kiambakan teng griya napa pripun? Ya ibuku Mbak kadange dhewe, engko kadang aku budal dhewe ibuku gak megahe terus aku megahe ngono Mbak gentenan. Kuwi ibuku gak entuk dhuwit, wedi kokon pijet entuk 50, entuk 90 ngono wis mandek wis Mbak gak entuk apa-apa. Jadi terkadang juga ibunya Mbak ini tuh bekerja sebagai tukang pijat. Mungkin gajinya sehari sekali ada orang yang ingin dipijat itu 50 sampai 90 ribu. Ya mungkin kalau sehari hanya dapat satu orang segitu, tapi kalau dapat 2 atau 3 ya alhamdulillah buat kebutuhan. Namun biasanya ya hanya 50 itu. Jadi tidak ada hal yang lain yang bisa untuk menambah kebutuhan dari ekonomi ibu ini. Nggih. Dadose pendamelane nggih nganu nggih. Niku Mbak Ibu. Mak. Iki Mak ibuke Mak. Oh nggih. Iki Mak nek. Nggih. Mak disalami Mak, disalami. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih. Jenengan lenggah riyen mriki. Hati mriki. Nggih. Niki kagungan Mbah sinten? Anu Sanema. Mbah Sanema. Nggih. Oh, Niki nggih. Mbak Su, Mbak Su. Nggih. Mbak Dadose Supia. niki Mbah Sanema nggih. Nggih. Dugi pundi niki wau mbae? Mantun ting anu mijet yang mereka Oh, wae. mantun mijet tiang. Mantun mijet. Jadi di sini mbahnya itu habis memijat orang. Dan ini tadi mbahnya baru pulang. Dan ini adalah ibu anaknya dari Mbah Sanimah ini. Nggih. Mbah empun dangu mijet tiang niku. Pun. Nggih. Enek setahunan balik mijet enek wong kademan dipijet enek Oh, wong nggih. bayi Tiang kali niki bapak pun tilar. Sampun oh Nggih nggih. tiang kali niki. iki ya Mbak. Iki sampai ngene iki watu kabeh ibuku kan maring glondong Mas kan gak ero ning sawah kebilang-bilang Mbak. Nggih. Jadi ibunya ini juga sudah ditinggal suaminya seperti pernyataan dari mbaknya ini tadi bahwa mbah ini suaminya sudah meninggal jadi hanya tinggal berdua. Kagungan juga pinten Mbak? Kula 3. 3. Nggih. Aku masku mbakku ning mbakku ning Gembiritan, masku ning Karangdoro, aku ning kene ambek ibuku iki Mbak. Oh nggih. Jenengan nggih dereng simah-simah nggih. Dorong Mbak. Dereng. Nggih.
Mijete ngoten niku lek napa wonten tiyang nimbali jenengan nggih mijet napa saben dintene napa nggih mijet napa sedintene tiyang pinten? Wong sedina ku wong pira sampean pijet, Mak? Kula Nggih. nek terkadang nggih tiyang kalih nggih setunggil damel blonjo. Kadang seharinya itu ada 1 atau 2 orang dan itu cukup untuk keperluan belanja. Pinten nggih Mbah upahipun dugi mijet pinten? Kadange 30 Mbak tak akoni. Nggih kalih dosa tiyang. Kadange selawe ya wis mandek. Ya terkadang malah ini dari pernyataannya Mbah langsung itu bahwa terkadang itu sekitar 20, 30, 25 ribu untuk satu orangnya. Jadi seperti itu. Nggih. Lintune mijet jenengan mendamel napa mawon? Mboten enten nggih namung mijet yen tasih awas kula pados pasir. Oh, pados pasir. Nggih. Teng wikin teng mriki wonten lepen. Nggih. Ning kon Mbak ning pulu ning etane kali kan ning embong terus iku nenggok ngetane ku muduk ya iku ning kali. Jadi begitulah perjuangan mbahnya yang biasanya itu selain memijat mbahnya itu juga mencari pasir. Begitulah perjuangan dari mbahnya dengan umur yang sudah tua seperti ini. Mbahnya itu masih berjuang dan semangat untuk mencari nafkah. Bisa kita ketahui betapa kerja kerasnya mbah ini untuk mencari pasir. Apalagi mbahnya ini adalah seorang perempuan, yang mana pasti telah kita pahami bahwa seorang perempuan tenaganya itu ya mungkin tidak sebanding dengan seorang laki-laki yang memiliki tenaga ekstra. Namun mbahnya untuk menyambung hidup dan mencari nafkah, mbahnya ini mencari pasir di sungai. Ngoten niku sinten ingkang numbas pasiripun panjenengan? Bu Kasima Mbak. Kasima. Bu Kasima. Dalan ning pinggir embong Mbak muduk-muduk Bos. pinggir embong. Oh, bos pasir niku. Nggih. Dan ini juga terkadang ketika setelah mendapatkan pasir niku ada pengepulnya sendiri. Jadi mbahnya ini hasil penjualan pasirnya itu dijual kepada Ibu Kasima sebagai bos pasir. Jadi seperti itu. Lek masak-masak ki Mbak tasih saged napa dimasakaken yoganipun? Aku Mbak. Ibuku wis anu Mbak nganggur wis kan wis tuwa Mbak bagi. Terkadang nek mboten anu nggih disukani yogane. Nggih. Jadi untuk masak mbahnya ini sudah tidak masak lagi ya, mungkin karena masih tunggal satu rumah dengan anaknya, jadi ibu ini yang memasakkan mbahnya. Jadi seperti itu. Ya, tapi lek damel melampah niki sukune nggih tasih sehat. Nggih. Tasih. Alhamdulillah. Lintune niku keluhane napa mawon pun sepah ngoten niki. Nggih. Opone sing dilone mak sampean lek wis tuwek ngene iki apa sing lara sing opone sing Kene kene. kadang gede iki Mbak nek teko mripate iki ngilir tok iki Mbak. Niki mbae nggih ketinggal kula. Nggih. Tapi mantun digawa nang anu Ngomong. nang dokter mereka tengah beritan mantun diperiksa. Jadi mbahnya ini juga keterbatasan dalam melihat. Katanya setelah diperiksakan kondisi matanya yang berada di dokter daerah Gembiritan, alhamdulillah mbahnya sudah bisa sedikit melihat. Jadi untuk orang itu ya terlihat cuman samar-samar. Dadose nggih mboten genah nggih Mbah ningali. Nggih genah. Mbak genah. Oh sampun genah. Lah ndek ngunane Mbak iki kan ketutupan mripate sing putih kan menjero. Oh nggih kados Niku mah katarak. nggih. Niku teng kejo Sing niku. ireng Mbak, sing ireng ketutupan sing putih kan wis peteng. Nggih. Ndek ngunane tak gone rumah sakit Al Huda iku di nganu dikerik marmus langsung Nggih wae. alhamdulillah. Biayane niku dugi sinten? Golek-golek dhewe entek 2 juta iku Mbak. Ya Allah, dadose mboten nggadah kados jaminan kesehatan dugi pemerintah ngoten niku. Entuk tapi ning rumah sakit iku gak mbayar Mbak, aku gak enak dhewe. Mek kurang mbayar obat tok ditarik 2,5 juta.
2 juta Oh, iku. damel obatnya niku wau. Tok iku, Mbak. Nggih nebus obat. Obate kan teko rumah sakit kan Nggih. nebus, Mbak. Nggih. Entek 2 juta iki, Mbak. Aslinya kalau ngamar seminggu aku gak wani aku, Mbak. Nggih. Jadi ini mbahnya itu untuk pengobatannya ya memang tidak justru membayar alias gratis dari rumah sakit. Namun untuk penebusan obat ya karena dari pihak rumah sakit biasanya ya hanya menangani dari perihal permasalahan untuk penyembuhan mata semisal operasinya atau pengobatannya. Namun untuk obatnya sendiri ini kata ibunya yang telah bilang bahwa biasanya itu menebus dengan seharga yang lumayan untuk kondisi keluarga yang seperti ini, sekitar 2 jutaan untuk obat dari mata mbahnya ini. Nggih. Ngeten niki mantun pijet jenengan napa nggih teng griya napa wonten kegiatan malih? Mboten ngeten griya. Longgo tok ngene iki. Nggih. Jadi untuk kegiatannya juga Mbah mungkin setelah mijat-mijat juga hanya mijat saja, tidak ada kegiatan lain. Jadi seperti itu. Nggih. Mbah nggih. Matur nuwun nggih, kula saged mriki, saged silaturahmi dhateng panjenengan. Nggih, kula nggih matur kesuwun. Nggih. Muga lancar, paling ono sehat, paling ono waras. Amin ya amin, amin. Paling ono kuat. Amin. Kula badhe pamit, matur nuwun. Niki wonten sekedhik. Nggih. Mas, semuanya aku ya, Mas. Semoga paling lancar. Amin, amin. Niki wonten sembako sekedhik kersane saged damel tambah. Kesane Nggih. iki paling ana sak umur rezekine sing dawa nggih. Amin. Karena kula mboten saged balas sing kuwasa. Nggih, niki nggih rezeki dugi sing Nggih. kuwasa Nggih, dhateng nggih, panjenengan. nggih, nggih. Mugi-mugi saged nulung, saged bantu. Nggih. Paling ngangkut dolan-dolan ngene. Nggih. Nggih, Bu. Mas, ngangkut dolan-dolan ngene. Nggih. Kok pas nganu lari rumah. Nggih, alhamdulillah. Ibunya ini juga berpesan dari anak dari mbahnya bahwa kita suatu saat silahkan untuk mampir dan bersilaturahmi lagi kepada mbahnya. Nggih, nggih leres, nggih. Terus kata ibunya itu bilang agar kita tetap sambung silaturahmi agar tidak berhenti sampai saat ini saja silaturahmi kita. Nggih, monggo nggih kula badhe pamit. Matur nuwun. Nggih. Monggo, assalamualaikum. Alhamdulillah kita sudah berkunjung dan kita bisa sambung silaturahmi dan juga memberikan sedikit bantuan yang berasal rezeki dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, mungkin itu tadi pernyataan dari anaknya Mbah ya. Mungkin karena apa kita juga kurang tahu. Malah ibunya itu menyebutkan bahwa umur dari ibunya anaknya Mbah itu tadi 25 dan ibunya malah dikira masih berumur 20 tahun. Ya mungkin sudah kita ketahuilah mungkin dengan kondisi seperti ini ada suatu hal yang mungkin yang berbeda dari kita. Semoga harap dimaklumi. Saya bersyukur untuk bisa terus sambung silaturahmi dengan orang yang membutuhkan di luar sana. Tetap dukung terus channel kami di Isa Al-Majidi Official. Semoga kita selalu mendapatkan manfaat dan barokah. Bagi anda-anda sekalian yang ingin berikan bantuan atau sumbangan, ingin bersedekah kepada orang yang membutuhkan di luar sana, bisa menghubungi DM ke IG saya di alamat Rindu Asadesi. Nah, semoga kita ini tadi mendapatkan amal yang bisa diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.